Ti Masakbayan. Ti napalabas, kayat ni Soledad a kinadoktor ti alaan ni Dennis nga anak na. Adda sakit na iti puso, ken animik daytoy. Sumkad tirik na ni Dennis, gapu ta mabayag, ken marigatan, gapu iti marikrik nana. Kabayatan na, madanagan matidadakkel ni Soledad, gapu iti kinalaing daytoy nga agsugal. Iti may sa amalam, simangpet ni Dennis, ket naklaat ni Maria, ababaunenda. Papagayam, denggan tituloy te serye tayo ita alawas anapauluan. Banligi, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Yaya, kanayon ka din ni Mama Ije Madyongan? Jakman ammo, barok. Maulawak, Yaya. Ha? Ay, sige. Mapantan ija ospital, barok. Yaya, maulawak ka talaga. Kapsutak pa. Ay, sige. Kumpat ka kanyak. Mangalak ititak sa pagluganan ta. Ay, noadda ko man ni Papam. Isunti mangitulod ka data. Sige man nga rod, Yaya. Sige, rumwartan. Isang girmulatan itilugahan. Taawagak ni Mamam. Yaya. Iturog ko pa eh. Ay, una yan. Saan ba't ang makontak ni Mamam? Sige, taawagak ni Papam. Hello, sir. Agturong kami kan ni Sir Dennis ija ospital. Anya? Kadwayo ka din ni Soledad? Ay, saan, sir? Saan ko ang makontak ti cellphone na? Iso ada kayong tinawagak. O sige, umaya ka dagos dito ospital. Awagak di doktor na. Agkikita tayo ijay. Wen, sir. Bye. Impanda ka din iti private room na. Wen, sir. Madama atamtamingon da. Inyo nagdati dextrose kas kada oxygen na iti siled na. Sigurado abim mabamanen ti hemoglobin na. Kas iti sigod. Nalabit akas ta, sir. Maulaw kan agkalingutan itay. Ay, kaasimat ni Sir Dennis. Imbaglakit din tadagayam ko a doktor dito ospital. May salang nga awag ko kenkwana. Nakasaganan ti papanan na asilid. Wen nga rod, sir. Ay, sigurado, agkasapulan manen ni Sir iti dara. At dan binilin ti doktor may papaniti day taabanag. Awan gayam, ayan ka din ni Soledad. Di namot imbaga ti papanan na, sir. Agyaman akunay kan ka, Yaya. Kasanon no awan ka. Hello, asino na ito'y? Ni Maria daytoy, ma'am. Ay, ipadamag ko nga ada ni Sir Dennis dito ospital. Ha? Adda iti ospital, ti apo ukok. Wen, ma'am. Agulaw nga minakas iti sigod. Ay, umayak mo't dita. Ang sumit nga ten. Pakibagayon to kumakan ni Madam Soledad. Adyak makontak ti cellphone na. Kaya't mo asawan. Sika tinangipan ka ni Dennis dita. Wen, ma'am. Dwa kami lang ijebalay idi ang kapsot ni Sir Dennis. Iso nga inyog ko adagos dito ospital. Kat, ti inana. Sa dino ti ayan na. Ay, jak amo, ma'am. Sige, impadamag ko lang ti kaada ni Sir Dennis dito ospital. Sige, balasan ko. Agyaman ako na ay iti panang ipakam mo. Simangpot kamot laangan si kaaman lugaal. Ha? Apay ang makapungtot kayo. Kan, apay ang nasip nga tibalay. Aging gaita, di mo pa'y amotin apasama kiti anak mo. Aday di ospital, idento ta adda kay di madyungan. Ha? Kat ni Maria, nakaluto ka din. Kasano ang nakaluto? Katiso nga ron, tinagipan iti anak mo iti ospital. Ha! Imbes asik ako mga inana. Ngamayan mo, iti kasapulan na ka, ti anak mo?
Ala, mapantayon iti ospital, mama. Agawam! Ay, mang dagastan tulangan iti ipatik out tama kaan. Ta sigurado ang mabisin dagiti adday iti ospital. Uray siyak, mabisinak maten. Ay, naabak gayam ti igam ko a kwarta. Ti kwarta ayo langan ti paggatang tayo iti makan. Ay, talaga asaan ka mapangnamnaman? No sa anak nga imay ditoy, kasanaw ti anak mo ang mabisbisen ni di ospital. Nagyan ka kumaijay na panam. Uray saan ka na simang sangpet. Sorry, honey. Jack, amo akas to iti mapasamak. Apay asaan ang maawagan ti cellphone mo. Nakasilent namin. Jack, amo nga umawawag kayo. Imbag kat ti yaya ni Dennis. Tamapang namnamaan ngem sika. Rumbang lang nga aramidan at ipagrebangan na. Tatangtang danak kat nga ron. Kat sika. Ar-aramidem ka di mati pagrebengam kas ina. Huston, saan tayo ang nagayatan tinapasamak? Tinaskan ita, kat sumaysaya atan ti kasasaad di anak ta. Agyaman katakasta. Tano saan? Jak ammo ti sawak. Ada chat kanyak ti yaya ni Dennis. Ada kano iti ospital ni Dennis. Ha? Apay kano? Anya tinapasamak kan ko, ana. Kimaro kano ti sigod a sakit na. Mapanak iti ospital kalpasan ti klase. Sa anak ana irwam amapmapan iti ospital. Ang mga numaakaranak ijay. Puro sakit ti adda iti ospital. Nakapsot ti resistansya ti tao anala ka maakaran. Di mo ko na anapig sa ti resistensya ti bagim. Pribado ti silid ni Dennis iti ospital. Samay saan ang makaakar ti sakit ni Dennis? Talagang ado ti amo may papankin ni Dennis, ha? Nabayag kami nga gayam. Tinapud no agayam. Uray anya ti mapasamak. Agayam tulat ta. Kumusta ang ti apo ko ta? Bakit? Pimipiamatayn. Ay nga, kasano di ko na ti doktor. Nga ada posibilidad na leukemia ka na. Sapay kumatasan. Ubing payunay ti apo ko ta maadaan iti kasta sakit. Ay, may sapay mo't nga ron nga anak. Ni Apo Diyos ti makamon kan kuana. Sapay ko matadenggan ti Diyos ti kararag tayo. Amaimbagan ko mamat ni Dennis. Wen bakit? Ni Apo Diyos ti talget tayo. Tinamnama kan amin tayo. Kumusta kan Dennis? Agpaimbag ka. Tapno saan unay nga ado tilangan mo. Ikagumaak ti agpaimbag, Suset. Day taman ti kayat ko kan ka. Napigsa ti pakinakam mo. Kasapulan, saan ka di? Diyak mo ti palubos, ang maidalitak. Rumbang laang. Tadyak kayat ti agsangit. Agsangit ka nga ta. Nuad tamad di ang mapasamak kanyak. Nambarak ko mati agsangit. Apay, may sublik ti pasamak no agsangit ha? Amom ngay. Numatadtadan iti luwa kat maagasan. Nabilag alo no kasta. Anya day ta, agwa bindeta. Imbaga ti doktor ang mabalin kan nga agawid, iho. Adun tilangan mo iti pagadalan. Agi na naapay ko ma. Sakpay asumbrokak manan. Awan ngaminton ka ba alamon, mapan kamatlaeng, tasayang no agsardeng ka. Ikagumaak, mama. Di kay madanagan. Pilitak nga ipaay ti pagragsakam. Ti maaddaan iti doktor nga anak? Dahita ti pagragsakam. Saan ka di? Launay, iho. Adun to ti mangdayaw kanyak, no may sakanton a doktor. Tapno saan ka unay amarigata na mapanidya pagadalan. Padasan tayo ti makisaw iti din ti pagadalan. Taag home study ka laangan. Dahita mo ti napanunot ko. Kaya't siguro mo ti din. Tamo na ti kasasaad ko. Umay kan tulangan makitest no madanon ti panagtitest. Uwan ko ma. Sana balay. Ta kumpleto mo ti librok. Dito'y kun balay nga repaswan dagiti leksyon. Umayak to mo tag-exam iti pagadalan. Wen
Kasla modular ti mapasamak. Kasaritak ti din. Namnamaak, apat gan na tikid daw ko. Kano di umay mo? Sabado ita. Indun Lunes. Taiso ti kadda ni sir. Sige, kadwaan ka amapan kini din. Nanggag ko ti saritaan nyo iti gayam mo ani Suset. Mabalin ka di ti kasjay, Barok? Dipindi iti din ti pagadalan no ipalubos na, yaya. Kabailam ka di ti agripaso, di ti balay? Saan ka di amay mayat no sumardang kapaylaang, tapno makainana ka? Masigurado ka. Asaan nga umanugot ni mamang agsardengak. Day tamot nga rod ka sa saad mo ti pagdanagak, Barok. Kasanon no sumidirmanan. Nulakat adaak dito'y balay. Mabalin ko nga isardang pailaan ti agripaso. Katagi na naak. Sa bagay, no ijay pagadalan, saan ang mabalin nga ibagam nga aginana ka pa'y? Isu amay mayat, no home study. When tapno maasikaso ka ang naimbag, Barok. Unyaya. Ket agyamanak iti kinasingpat mo kanyak. Imanugot ka diti din iti plano yung ag-modular ni Dennis. Wan mat, maawatan ni din ti sasaadan ni Dennis. No siyak ti kasjay, jak lakit di maawatan ti basaak iti libro, no awan explain. Nalaing ni Dennis. Umay tulangan makitest inton madanon. Kasla unfair day siya. Umay laang dito'y pagadalan no test. Apalam ka di pailaan, katkasjay lang arudan ti kasasaad na. Apay pay lang amin nga agadal, no nakarugayam ti sakit niya. Di na kaya't apaayan ti tarigagay ti inana. Gapo ka di iti tarigagay ti inana. Isubsob na ti bagina no di nakabailan. Dayta ti pangkitam iti kinasingpat na nga anak. No siya, apay kit din atong palak ti saan kumat apagasman. No way. Dayta tinagdumaan tayo kada Dennis. Managtungpal nga anak. Saan ka kadi amarigatan iti kasta panagadal mo, Barok? Saan, yaya? Tapasaray aramatag ti computer kong ag-research. Aginana kamot Saan mo unay abannugan ti bagim? Importante ti salunat mo. Di kagdanag, yaya. Numariknak ang abanuga kon. Aginanaak mat. Mayat gayam ti kasta. Idi pa'y lako mga inaramid mo Tapno saan ka unay nagbambannog? Saan mat nga minakas karina? Nga ipalubos dati kastoy. Kasta ka di. Ay kunak no mabalin latta. Basta kayat ti estudyante. Dandanin ti exam tayo. Umay ka di maki-exam ni Dennis. No lakit ti mayat tirik nana, umay day jay. Masigurado ka saan ang makapasa. Tadimot imay nakilecture. Umanay ka di basaan laang ti libro. Ngam nalaing ni Dennis. Apay ako namasan ang makapasa. Gapot na binasa na lang ti libro. Diferensya jay addamang yesplikar iti leksyon. Sapay ko ta makapasa ta kaasimat. Anusa na lang arudan ti agadal nga ureada sakit na. Amom, nag-review ka na yung bag. Impuyatak ti nagrepaso. Tapno na nga to ti maalak iti exam tayo. Itapay lang. Kablaawan ka no nagripaso ka na imbag. Kumusta ka, Dennis? Kabailam ka din ti makitest? Unsuset, iso nga imayak. Kalpasan ti test. Agawid ak mutlaan. Good luck iti test tayo, Dennis. Agyaman ak, suset. Ket good luck mat. Sapay ko ma. Tama kapasata iti test tayo. Ikararag ta Sapay la kuma, tatarabayan na tati apo. Tapno saan ta mabagsak, wano matinag. Una, adday tan. Umunagan ti profesor, amang tad iti test tayo.
Anyapay dagiti sumaruno a mapasamak. Papagayam, di uliwayan adenggen, tituloy te seryetay o itaalawas a napauluan. Baligi, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Ganda ito yung estasyon. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay.